Yes. Let a fire. Wat we gaan doen? Wat? Twee, één. Fire! Fire! What's my body? Fire! Mi nodig. Dat is een microprocessor gestuurde besturingssysteem. Wat ik u vertelde, dat automatisch de beschikbaarheid optimaliseert van de hulpbronnen. Rekenen nanga en delegatie kon fu leti a faya fu Sranan kan si tak' wi e go na wan moro betre tamara. Parmeser kon fu leti a faya fu heri grontapu kan si pe wi e go, tak' a rekenen disi o tyari Sranan go na wan moro betre tamara. Je kan vanaf hoe laat je wil bezig zijn met wat je toen niet kon. Nu is dat allemaal mogelijk. Vanaf tide stroom o kon hebi fasi, taki yu kan seti libi wan tra fasi. Taki pikin kan go na skoro, den kan leri te leki o lati den wani, yu kan poti ijskasi, yu kan poti fabriek, yu kan poti ala sortu sani. Dati stroom o kon now. U kunt begrijpen hoe blij we zijn, dus woorden schieten ons tekort om dat kenbaar te maken. De president is er zelf niet, maar mevrouw de president is er. Zijn dank neemt u zeker voor hem mee. Now faya den NDP tyari kon na unu aki tide. Den sa taki andi den ke, ma NDP regering samen ku BEP, heti a tii kon de nownow. NDP regering, heti tyari faya den kon a poki go wan. Un de gow geneid fu kosi a president disi na a kondre disi. Ma te un luku den daden fu a bigiman disi, dan wi e taki a president disi puru unu na omeni nowtu. Èn tide wi e si baka tak' a tyari baka eenmaal 24 uur stroom kon na pokigron. Mi zeker tak' a no duur 2 yari. In 2 yari yu o si wan bigi foto e kon dyaso. Yu o si pokigron sma o tron gudu. Den dati abi fabriek, kippenfarm, dati abi tra bedrijf dyaso. Pokigron sma o tron gudu sma, leri sma na elektriciteit san e tyari kon dyaso. Esde den wrokoman fu EBS de teri, aksi den, den de dyaso. Tenminste 10 pick-up kon nanga ijskast esde na pokigron. 10. Mi leki directeur kisi concreet verzoek fu opo tu ijsfabriek dyaso kaba. Den taki nanga mi. Wan man san abi someni oso dyaso san e kari wan vakantie o taki nanga mi: Directeur, binnen a maand mi mus abi ala den oso yu e si dyaso, mi mus abi airco. A ontwikkeling, yu e si dati den man fu pokigron e hangri, e hangri fu a ontwikkeling. Ma den pe yu e de a di munu tato yu sende a de libi te a sa di mi gadu pele e fufu ye ye tuma pumbe. Fata ye faya tuma de e hu ye ye tuma. Fata ye faya tuma de gadu tuma pumbe. Fata ye faya. A president fu unu san aksi mi tide fu kon dya tide fu taki nanga unu, omdat a man no man de dya tide. En na libisma. A man skin no bun nownow, a man de ete. A bigiman aksi mi, taigi pokigron. Nee, a taki taigi den sma san de na pokigron. Ma vooral den sama san de tapu a liba. 67 dorpu san de drape. Wi e kon. A no o tan dyaso. Fosi einde fu 2018. Dati wani taki, bifo 2019 bigin, wan bigi gedeelte fu a liba mus man kisi a faya 24 uur. En na wan opdracht fu a presidenti ya. Dati a taigi mi fu gi unu a boskopu.